Nasza micka Majka. Nasza młoda micka Majka na najradšo sebi rajka z niečim, štoj so hiboce po zemi a po wiece. Kočka waka najpre čaka, zo so kiba nešto hiba. Zade jeje wopuškodzi, potom skoči, hać jej swodzi, štoj si tule popadny, womjany kwup wołcyny. Nasza spieszna micka Majka bieha samo hać do hajka, przez pola a zahony, gdzie su dzierki myszace. Koczka nucha, myszku czucha, myszka kuka, z dzierki wuka. Šira kočka za nej skoči, spacko ma ju dzierži tvuči. Potom ju kiec zakusa, kajka dobra pečenka. Nasza micka horda tajka rady ma, gdyż mać ju Majka. Však je myszku popadła, pokazać jej przyniesła. Koczka miauči, wódzyk jauči, zoby Juri przyszł z dury. Wulki popad wobdziwować, hości moli woczakować, kajż ta koczka liza so, a so sznuri wokoło. Nasza linia micka Majka rady sebi bajki bajka. Gdyż na klinie Juria spi, a na myszki nie myśli. Ani skakać, ani wakać trzeba nie je, kot sydleje. Leży zwita do kulucha, kosmata a kajż bez ducha. Snacz pak żno so dzieje jej, w opieczence juciszej.